Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан кюнледе республикабызны ичинде болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдиребиз. Тюнене, 1 сентябрда, бютеу къралыбызда кибик, бизни республикада да сабийлени окъуу джыллары башланнганды. Къарачай шахарны администрациясы бла бирге ветеранланы совети генерал-полковник Магометланы Кёкгёзню джашы Солтанны эсгертмесине гокка хансланы салдыла. Ставрополь крайны муфтийи Рахимов Мухаммад хаджи Пятигорск шахарны межгитин кенгертип, къошакъ этип, намаз этгенлеге кенгирек болурча юй къошханды. Быйыл къалгъан джылладача болмай, коронавирус ауруу чыкъгъаны бла 1 сентябрь окъууну, билимни байрам кюнюне джангылыкъла болгъандыла. Анда къууанч линейкада биринчи класслагъа баргъанла бла 11-чи класслагъа баргъан сабийле джыйылгъандыла. Андан толуракъ хапар бу сюжетибизде айтабыз. Черкесск шахарны 9-чу номерли орта школну арбазына джылладача 1 сентябрда кёп адам джыйылгъанды. Атала, анала сабийлерин, къарт аммала туудукъларын къолларындан тутуп школгъа алып келгендиле. Коронавирус ауруу не бек къадалса да, джангы окъуу джылны байрамын бардырадыла. Бютеу къралыбызда кибик, бизни республикада да 1 сентябрь ол окъууну, билимни кюнюдю, байрамды. Черкесск шахарда 9-чу номерли школгъа да ма былайгъа келип, къууанч линейкагъа биринчи классны сохталары тизилгендиле. Ала мында 11 джылны окъурукъла. Къууанчха бек ариу кийимчиклерин да кийип, къолларына шарлары бла, джюреклери бла къууанып келгендиле. Атала, анала, устазла барысы да джыйылып аланы алгъышлайдыла. Биз да алагъа уллу насып, иги окъуу теджейбиз. Быйыл къууанч линейкагъа къуру биринчи классха барлыкъ сабийлени джыйгъандыла. Не ючюн десенг, кюн да иссиди, ауруу да джукъмасын деп, эки джанына да юлешип, тёрт биринчи классха барлыкъ сабийлени тизгендиле. Джыйылгъанланы аллында школну директору сёлешип, сабийлени джангы окъуу джыл башланнганы бла алгъышлады. Андан сора сабийле да назмучукъла айтдыла. Мында къарачай халкъны туугъан джуртуна къайтып келген заманда биринчи болуп Москвада Россияны Баш Советине депутатха биринчи кере сайланнган Хурзукчу къыз Боташланы Балбуну бютеу юйдегиси бу школда окъуп, баш билим алгъандыла. Бюгюн да ол бери келгенди. Биз анга тюбеп, бу джол кимни келтиргенин сордукъ. Бюгюн Черкесск шахарда да, саулай Россияда да къууанч кюнню бириди, 1 сентябрь. Ма былагъа келген сабийле, биринчи классха барлыкъла, сау-эсен бошап, 11 джылны аталарына, аналарына бошагъан къагъытларын келтирип берсинле. Къралыбызны къууандырсынла, иги джолгъа барсынла бары да. Балбу, сиз бери кимни келтиргенсиз? Мен былайгъа внучкамы келтиреме, аты Дарьяды. Ма былайда юч къыз да окъугъанла, медаль алып чыкъгъанла. Ма бу школда кючлю окъуп. Кими врач, кими уллу къуллукъда. Ма былайда 2 джыл тому назад внугум медалгъа чыкъгъанды, аламат окъуп. Ма быйыл мединститутну ючюнчю курсуна баралла. Былайда иги школду, иги учителле. Барын да алгъышлайма, барына да иги болсун. Миллетибиз кючлю болсун, къралыбыз кючлю болсун. Бу бек кючлю школду, аллай базовый фундаментальный знанияла береди. Мындан бу школну бошагъан выпускникле, къайдам, къыйынсыз бюджетный орунлагъа кирип, вузлада окъуйла. Устазлагъа бек разыма. Ана тилибизни окъусунла, ма былайда бары да къарачайла сёлешелле. Билмейбиз къарачайча дейди. Мен урушханма. Къалай билмейсе родной языгынгы? Къалай унутаса неменги? Къайдам, культурангы, башынгы унутма, къайдан чыкъгъанынгы. Сабийле къууанч линейкалары бошалгъандан сора къайсы класслада окъурукъларын, къалайда олтурлукъларын билирге деп, ариу кирсиз школгъа кирдиле. Аланы аллында устазлары дерсле берди. Энди ала бюгюнден башлап бу школда 11 джылны окъуп, билим алып, къралыбызгъа, адамлагъа да джарарча устала боллукъларына ишек джокъду. Тотчаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, энди уа сизни хауа болумну юсюнден бериуге къараргъа чакъырабыз. Къач келди, алай а джайны джылы хауасы алкъын кетип бошамагъанды. Къарачай-Черкес Республикада тамбла орта тергеу бла кюндюз 27-28 градус джылылыкъ сакъланады. Кечеле салкъындыла, 15-16 градусха дери боладыла. Тау районлада иссилик сыннганды. Кюндюз 20-22 градус джылылыкъ болады. Алай а тау ёзенледе кечеле 9-12 градусха дери сууукъ болгъандыла. Черкесск шахарда тамбла 27-31 градус иссилик боллукъду. Ингиринде уа ол 15-17 градусха дери тюшюп, салкъыннга айланныкъды. МЧС-ни къуллукъчулары таулагъа солургъа баргъанланы сакълыкъгъа чакъырадыла. Всё, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Бютеу джашауун аскерчиликге берген халкъыбызны махтаулу джашы, генерал-полковник Магометланы Кёккёзню джашы Солтанны ёлген кюнюн эсгере, эсге тюшюре, Къарачай шахарны ветеранларыны совети эсгертмесине гокка хансла салдыла. Къарачай халкъны белгили уланы, тёрт къазауатны юсю бла ётген джигит джашыбыз Магометланы Кёккёзню джашы Солтанны ёлген кюнюн эсгере, гокка хансла салдыла. Аны этген джигитлиги, джашау джолу ёсюп келген джаш адамлагъа юлгю болгъанын барыбызгъа да белгилиди. Аны себепли быллай джыйылыуланы магъаналары да теренди. Аллах кечсин, Аллах джаннетли этсин ол адамыбызны, огъурлу, сыйлы адамыбыз. Саулай уллу къралда белгили адамыбызды. Мунуча тёрт къазауатда болгъан адамла бир да аздыла. Бармакълада, бир адамны къолуну бармакъларында санаргъа боллукъду. Аллай багъалы адамыбызны сыйын тутаргъа бизни борчубузду. Эсде тутаргъа, сыйын тутаргъа, джамагъат, къарнашларым, эгечлерим. Устазла, алимле, бу адамны сыйын тутайыкъ, муну бети бла, муну сыйын тутсакъ, миллетни да бети кёлтюрюллюкдю, сыйы кёлтюрюллюкдю. Мен алай ангылайма. Белгили аскер башчы, генерал-полковник Магометланы Солтан джашлай фин къазауатдан башлап, Уллу Ата джурт къазауатны аллындан башлап, ахырына дери къаты урушлагъа киргенди. Москваны, Ленинградны, Украинаны, Прибалтиканы немец фашистледен тазалауда кёп кере джигитликле этгенди. Талай кере джаралы болгъанды. Афганистанда, Сирияда урушлагъа къошулгъанды. Къалайда болса да, ол ата джуртуна, къралына кертилей къалгъанды. Тюзлюкню сюе, тюз адам. Артыкъ сёлеширге сюймеген. Бирча сёлешип, орусча сёлешсе, къарачайны къатышдырмагъан. Мен эшитип. Энди къарачайча сёлешсе, орусну да къатышдырмагъан. Ма алай эди. Мен бир случай айтайым, ма Мусаны сёзюн продолжить этерге. Электронный заводда алайда 5000 адам ишлей эди. Сора муну чакъыргъан этелле конференциягъа. Мамчуладан алайда бир киши бар эди. Ну, фанатик эди, прям кёрсе, къатындан кетмей эди. Сора меннге алай айтды, мен да олтуруп тынгыладым, неме, конференцияда сёлешгенине. Келеди да: «Расул, кёрдюнгмю, — дейди, — 2 сагъатны ичине къарачайча сёлешип, бир орус букваны къошмады», — деди. Мен а къайдам дедим да, ну, ол эсли адам, мен къайдам, неме адам. Аны мен таныгъанлы, бу тюзлюк ючюн, бу орусча айтханлай справедливый неме, аллай бла бир да кёп неме эте эди. Сора чырт да унамай эди бу ётюрюк айтханына. Джашауда эришмеклиги кючлю болгъан адам эди. Эришмеклик кючлю. Ма, сёз ючюн, биреуге джалынмаз ючюн, биреуге ай демез ючюн кеси. Кеси. Кеси эди. Нени да, мен аны билирге керекме, этерге керекме, мен анга нек джалыныргъа керекме деп, ол джюрегинде аллай немеси бар. И бизге да аны айта эди: кишиге джалынмагъыз. Болушургъа излемей эди. Алай айта эди: мен сизге болушуп неме этсем, сиз энтда да болушурукъду деп неме этип къаллыкъсыз. Кесигиз джолну тюз этип кетсегиз, тюз кетип къаллыкъсыз. Джашауда тюз джашау неме этериксиз, дей эди. А болушлукъ бла ол... Кесигиз джолугъузну тапсагъыз, кесигизге игиди. Джашауда къалай джолугъуз барлыгъын кесигиз кесигизге ачыгъыз деп. Сора Курганны башындан а Терезе да кёрюнед, Первомайск да, Учкекен да, Пятигорскийге дери да кёрюнед немеси. Сора ол Терезе, неме, конзаводну чыракълары кече иги кёрюнед да, манга бир да бек къууана эди. Джашасын миллетим, ма аллай немелени кёрюп, заруатлыкъ кёрюп, бу кёчгюнчюлюкден да къайтып келип, былай орун алып джашагъанларына бир да бек къууана эди. Вот миллетин алай бек сюе эди, неме эди. Жаш адамланы патриотлукъгъа юретиуде, ата журтларын сюйдюрюуню жаш адамланы арасында уллу иш бардыргъанлай тургъанды. 31 жылны мындан алгъа Кавказ ауушланы къоруулагъан жигитлеге салыннган эсгертмени къатында митингде кесини борчун толтура 31 августда ауушханды. Аны аты бизни халкъыбызда, жаш адамланы жюреклеринде унутулмай турлукъду. Халкёчлени Зумрат, Бостанланы Али, Къарачай шахардан жангылыкъла. Пятигорск шахарда межгит ишленнгенли 10 жыл болады. Ол заманны ичинде анда кёп тюрлениуле болгъандыла. Мындан ары Халкёчланы Зумрат хапар айтады. Пятигорск шахарны межгити эртдерек заманлада ишленнгени себепли, талай тюрлениулени юсю бла ётгенди. Алай болса да, межгитге жюрюген адамланы болушлукъларындан ол чачылмай ишлеп тургъанды. Бюгюнлюкде Пятигорск шахарны межгити гитчелик этип, оразада, къурманда намаз этген адамланы бир къаууму мекямгъа сыйынмай, эшик аллында къылгъандыла. Бу сагъатда анга да коронавирус ауруу къошулгъаны бла намаз этгенлеге межгитден маскала бла намазлыкъла бередиле. Мындан алда уа Ставрополь крайны муфтийи Рахимов Мухаммад хаджи эс бёлюп, Аллахха къуллукъ этерге келген адамлагъа не таплыкъла болурча мадарла этеди. Пятигорскийни межгити бир тюрлюдю. Сёз ючюн, бизни жерибиз алай кёп да тюлдю. Ол себепден биз межгитибизни къат-къат этебиз. Ма бу жандагъы межгит юч къатлыды. Хар этажында кесини телевизору барды. Адам имамны кёреди, адам имамны эшитеди. А бу жанында тёрт къатлы, энди ма былайгъа да экинчи къат къошарыкъбыз. Себеби, сыйынмайбыз. Пандемияны заманында ма бери немеле салабыз. Кюйюзле, былайда да намаз этелле. Бир, эки, юч, тёрт, беш, алты жерибиз барды да намаз этген. Орталары метр чакълы бир къалады. Къайдам, кесини намазлыкълары бла этелле. Кёп миллетли уллу шахарны ичинде ислам динни алып, Аллахха къуллукъ этгенлени саны 2000-ден атлайды. Аны себепли намаз этерге деп къошулгъан юйню уллу магъанасы барды. Къошула барады, ансы ачылгъанына бир талай заман болады. Биринчи ма бу гитче корпус бар эди. А потом бу аллындагъы къошулду, энди ма бусагъатда ма бу бизни артыбызда строение, ол жангы къошулгъанды. Битип да бошамагъанды, энтда, ну, уже бир 3000 адамны сыйындырады. Бек къууандыкъ, неме, ачылгъанына, ансы керти, былай, неме болуп тура эди, былай. Ну, мыдах эди миллет. Ол муслиман миллет мыдах элле. Потому что бир талай заманны ачылмай турду да. Алгъын сыйынмай бир да кёп неме этейик, къыйнала эдик. Хар корпус къошулгъан сайын тынчдан тынч болуп барады, хо. Ма Мухаммад хаджи къадалып, жангы корпусланы ачып барады. Быллай иги межгитни ичине намаз этерге келген миллетни бирикдирирге, бир иннетли этерге деп этилген ишлени уллу сууаплыгъы да барды. Межгитни къуллукъчулары, Ставрополь крайны дин идараны къуллукъчулары да келгенледен сабырлыкъны, кирсизликни, мамырлыкъны сакъларгъа чакъырадыла. Халкёчлени Зумрат, Герюгов Аслан, жангылыкъла. Республиканы ариу жерлери кёпдюле, артыкъ да бек Архыз ёзеннге узакъ жерледен кёп къонакъла келедиле. Аны кирсизлигин сакълай хар къуру да жамагъат организацияла, экология бла табигъатны сакълауну министерствосуну къуллукъчулары бла биргелей Зеленчук районну администрациясы, жаш адамла мамматлыкъ этип ариулагъанлай турадыла. Бу кюнледе районну администрациясыны къуллукъчулары, башха жамагъат организацияла бла уллу иш бардырылгъанды. Бери 200-ден аслам адам келип, болгъанны ариу тазалап, алагъа маммат аш этип, анда Моно кафе бла биргелей белгили рекордсмен Ёзденланы Марат келген, бу ишге къошулгъан бютеу адамланы сыйладыла. Багъалы къараучула, биз муну бла жангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.